Jæja Andri, 3-2 endurkomu sigur gegn nágrönnum ykkar í Háká í Kórnum. Hvernig líður þér eiginlega eftir hennaleg? Jú, mér líður bara mjög vel sko. Það var svona gríðarlega erfiður leikur. Einhvern veginn fara leikinir á móti Háká yfirleitt í svona einhvern veginn annan brag en aðri leikir. Þetta er einhvern veginn svona þó að maður reyni að gleyma því að þetta sé ykkur grannaslagur og okkur bara átt að eitthvað sveitafélag, þá verður stemningin alltaf öðruvísi og þeir eru alltaf með hörku lið og vel skipulagir og gríðarlega erfitt að spila á móti þeim mikil orka og þeir gefa okkur ekki frið í eina sekundu og reyna og eru klókir einhvern veginn að stjórna tempónu, þannig að gríðarlega erfiður leikur og ég bara heimil lifandi með að fengi sér 3 stig á endanum, þetta var torsótt. Þú skorar hann þetta sigurmark þegar eru 3 mínútur eftir að venjulegu leiktíma. Óskar sagði að hann sér þetta allavega ekki mjótt á æfingum, hvað þá er leikjum? Nei, maður algjör óþarf að gera þetta æfingum sko. Ég veit ekki, nei, það mætti vera fleiri mörg sko, en það kom alltaf 1, 2, 3, 4 á tímabili, þannig að það var bara fínt að það var fínt tími til að taka svona sigurmark á loka mínútu í svona leik, þannig að þetta var bara kærkomið. Lýstu aðeins fyrir mér, hugsaðu strax að skjóta markið það? Já, eiginlega sko, ég svona veit að ég er einhver staðsetunni í teiknum og næ ágætis fyrsta touchi leggja fyrir mig og ákvað bara að láta vaða, ætli að ekki spila líka inn í að maður orðin svona það langt sé að maður er að spila heilan leik og maður var orðin dálítið þreyttur og þannig að fyrsta hugsi var bara svona kannski að reyna að gera eitthvað hratt og kannski koma þeim svolítið óvart og það gekk í þetta skipti. Lítur að vera mjög sterkt að ná þessum endurkomu sigri eftir kannski vonbrigðin í Keflavík í mjólkurbikarnum? Já, vissulega, það var erfiður leikur, kannski að vissu leiti ekkert rosalega ósvipaður leikur, við vorum svona einhvern veginn í ströggli að komast í almennilega rýtma og eins og segir, einu marki undir, lítið eftir og það var náttúrulega hrikalega sterkt og við þurftum að kafa ansi djúpt og einhvern veginn leita af orku og hugmyndum og einhvern veginn reyna drífa okkur áfram að brjóta upp og það gekk að lokum og hrikalega sáttum með liðið í dag.